Stop. Jangan simpan ubi di kulkas. Kalau nggak mau nutrisinya hilang. Banyak yang nggak sadar, nyimpan ubi di kulkas justru bikin kandungan nutrisinya rusak. Suhu dingin mengubah struktur pati alami ubi, bikin rasanya berubah dan vitaminnya perlahan hilang. Cara yang benar, simpan ubi di tempat kering bersuhu ruang, jauh dari sinar matahari langsung. Simple tapi penting banget kalau kamu mau tetap dapetin manfaat maksimal dari makanan super ini. Ingat, cara kecil bisa bedain antara sekadar makan dan makan yang menyehatkan. Follow buat dapetin lebih banyak tips menyimpan bahan alami dengan benar.